Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja añára 25 nombóror sóbok loiyóre onorár muúntu házir óiyi Ruáingga fonnár cúrur kaidar búkottú. Tóile aijja añára 25 nombóror sóbokore saiyum. Bismilláhir rohmánir rohím. 25 nombór sóbok, Usúlul Islámi khamsatun. Islámor, din Islámor usúl ókkol, gujja ókkol, meén cic ókkol, eriya mula ókkol, khamsatun, fañssán. Eçé Ruáingga zubanot mazé yíanore báñgi diyé, Islámor mula fañssán. Kar hezó gorí, sóbok baçí hísafe. A ifor sa is, la afor théla, la, isla, ma ofor ramor, Islámor mula, ma ufor mu, la afor théla, la, mula. Islámor mula nohói, mani mula. Théla nodile mogor salon mat di házir andile mula wa, hé mula ói zaibói. Ibá óilde mula. Islámor mula fañssán. Fa afor nakonna sa fas, sa afor théla na san, fañssán. Tóile Islámor mula fañssán. Ek nombór ki? Allah taala baade ebadotor layek kiyé nái de, ar Muhámmod sallallahu alaihi wasallam Allar rosúl de, yíanor gobá doon. Allah taala, a afor la al, la afor ha la, Allah taalar, ta afor ta, a afor a, ta, la afor la, taala, Allah taala, baade, ba afor thana, ba, da efor de, baade, ebadotor, a efor e, ba afor ba, eba, da ofor do, ta ofor ra, tor, ebadotor, layek, la afor la, ya efor ka, yek, layek. Allah taala baade ebadotor layek kiyé, ka ifor ki, ya efor théla yé, kiyé, nái de, na afor théla ya nái, da efor de, nái de, ar Muhámmod, a afor ra ar, ma ufor mu, ha afor théla ma ham, ma ofor da mod, Muhámmod sallallahu alaihi wasallam. Iriya gura guri likí di anile sallallahu alaihi wasallam likí di dari madone. Allar, a afor la al, la afor ha ra lar, Allar. Rosúl de, ra ofor ro, sa ufor, théla thana, la, sul, rosúl, da efor de, rosúl de, yíanor, ya afor théla thana ya, na ofor ra nor, yíanor, gobá doon, ga ofor go, ba afor hár bai ga, gobá, ba afor hár bai ba, gobá, da ofor thana na doon, gobá doon. Dui nombor, nuwas kayem gorón. Na, na ufor nu, wa afor théla sa, was, nuwas. Ka afor ka, a efor ma em, ka em. Gorón, ga ofor go, ra ofor théla ra, ra ofor théla na ron, gorón. Nuwas kayem gorón. Kayem gorón kiyá hoiyé, nuwas forón kiyá no hoó. Nuwas hálange añára nuwas óna fori mesala. Kayem edde forónor mazé forók. Kayemor maána óilde zedún wajib asé, ar zedún nomásor wajib, nomásor corot, ar nomásor sunnot, nomásor torika, zeén gorí forá foré, mane, hucú huzur sáñte eén gorí forón, yíanore hoóde kayem. Nomásore forá hoóde, eéne Allar ottú hukum goijjé foribólla, fori de félaiyé, zendilla ehón thaimot añára fori félair. Óine? Eéne eén gorí fori félan, udul fudul gorí ore, tulur talur sóida di, íbar hoóde nomás forá. Héttor mazé nomás sán adai ói zaibói goi, tuáñr uore ekkán ziyán foros asé, foros sán adai ói zaibói goi, kintu nomásor sóab ziyán asé, yían no faiba. Allaye tuáñre nomás no foros kiyá goi no dóribo. Ehón thaimot ziyán añára nomás forir beci icca, tulur talur sóida zargói diya, e hínor zoriya añára sóab faiyum, nomás yían beci acá hom. Kiyólla hínor mazé beci hucú huzu hom fa zar. Hínor mazé ekka ekka diyan beci zar añárattu. Nomásor wajib cúndor gorí adai no gorír, kerátor sóhi gorí adai no gorír. Tóile e endilla nomás foridde ibáre hoibó de forá, íbar zoriya nomás adai ói zaibói goi, kintu sóab no faiyum, hom faiyum. Kintu zodi nomás kayem gorídde óile furafuri sóab faiyum, zedún nomásor fol forat asé, fozilot asé, beggín faiyum. Kayem gorón mani ki hoilam de? Zedún wajib, zedún corot, nomásor wajib asé, nomásor corot asé, nomásor sunnot asé, nomásor hukum asé, mane fottí ek nomásor foros asé, beggúnore adai gorí faron, yíanore hoóde kayem. Nomazoré kayem gorón mane nomazoré héngoriyóre foron. Baade tin nombor, zokat adai gorón. Za ofor zo, ka afor hárbai ta, kat, zokat adai gorón. A afor a, da afor ya, dai, adai. Ga ofor go, ra ofor théla, ra, na, ron, gorón. Zokat adai gorón. Sair nombor, ruza, Romzan macor ruza rakón. Eçé añár át yián, ziyán át ekkán tuli di yián, kiyólla añí ekkán nuaiyí sip tani no fari diya. Sair nombor, Romzan, ra ofor ma, rom, za afor na, zan, Romzan. Macor, ma afor ma, ca ofor théla, ra, cor, macor. Ruza, ra ufor ru, za afor za, ruza, rakón. Ra afor ra, ka ofor hárbai na, kon, rakón. Romzan macor ruza rakón. Fañs nombor, hój goríbolla cúzuk tákile hój gorón. Há ofor théla za hój, ga ofor go, ra ifor théla ri, hój gorí. Bolla, ba ofor bo, la afor la, bolla, hój goríbolla. Cúzuk, cúzuk, ca ufor théla cú, za ufor ga zuk, cúzuk. Tákile, ta afor théla ta, ka ifor ki, la ifor le, tákile. Hój, há ofor théla za hój, ga ofor go, ra ofor théla na ron, hój gorón. Fañs nombor mazé hój goríbolla cúzuk tákile hój gorón. Tóile fañs nombor sóbok abar kore bar firi. Fañs nombor sóbok, usulul imani khamsatun, imanor usul mula óilde fañssán, Islamor mula fañssán. Allah taalar baade, Allah taala baade ebadotor layek kiyé nái de, ar Muhammod sallallahu alaihi wasallam Allar rosul de, yiánor gobá don. Dui nombor, nomaz kayem gorón. Tin nombor, zokat adai gorón. Sair nombor, Romzan macor ruza rakón. Eçé át yián mobailor mazé sábut no goré de, mani in setting ot tuli át yián nái, tóile át yián lamai no fari mobailot. Baade fañs nombor mazé hój goríbolla cúzuk tákile hój gorón. Tóile aijja sóbok óde dur, onora buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum.